Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Ini siswa murid saya guys. Ini sakit guys. Jadi kalau nggak salah sakitnya 1 minggu guys. Jadi panas, batuk, pilek, panas, kerges lagi guys. Jadi saya bantu pijit guys ya, supaya dia cepat sembuh guys. Yuk, guys. Oke, lihat guys. Jadi yang saya pijat dulu ini ya. Boleh dari atas. Tolong ini. Ya. Dari atas boleh, dari bawah boleh ya guys ya. Jadi saya pijatnya ambil dari atas dulu guys. Ya. Jadi yang saya pijat bagian sini dulu guys. Oke. Jadi kalau bagian batuk di sini ya, di bagian sini ya. Oke, berdiri. Harus berdiri aja. Kena semua ke sini. Ya. Oke. Oke. Jadi guys nih, sekali pijat nih guys. Lihat nih ya. Jadi kalau dalam bahasa anak bayi itu leso. Jadi leso ini guys, nih lah guys nih. Lihat nih ya. Jadi bagian punggung sini guys, leso ini ya. Oke. Di sini yang paling akunnya di sini. Oke. Yes, yes, yes. Yang mana kuah? Oke. Sudah lemas guys. Jadi kita lihat lagi ini. Nah ini. Oke. Oke, kalau sudah jangan lupa didoakan. Oke. Sini sudah, jadi kita suruh bangun guys. Yuk bangun. Duduk. Kita ambil di bagian leher sini guys. Yang biasanya dia pusing. Coba lihat. Nah, ini ubay guys. Nah, ini. Oke. Yuk, sini. Oke, satunya. Ya. Ngidul. Terus. Oke, lihat pokoknya. Ya guys.
sudah selesai. Jadi kalau ada anak siswa kemudian sakit, insya Allah kalau dipijat insya Allah sembuh guys. Ya, jadi tidak usah perlu, saya tidak punya uang pak, tidak usah, gratis untuk siswa. Oke, sekian dulu ya, sampai jumpa kembali dengan good video. Coba lihat deh. Oke, pijat yang merah.